Ke kadokave ta chini tahai lo. Ilitum kachinghon ebong Sumila Ronghangpi. Alangli nu arta jumhek pen kacharli amen pen bang ahem kedodun. Bang parok ahem kedodun pensi alangli bang ke apran dam nangkok lo. Lasi, laso apran kedam nangkok along. Non pini an ke ningkan phli plenglo, laso ningkan phli angbong pen council atum lapusi langding pu ma, justice pidekthe lo ma. Lasi ne council asor atum aphan ne arjungtung. Lapente alangtum a-reply nangpivek nangji. Ako lamklar nangchipivek nangji alangtum. Athe pi apotlo, ningkan phli pleng-et ta justice pidekthe lo ma. Itum a-Karbi atum aphan kelang rop ateng lo ma dei ko lake. Dei kali ma. Lasi non tongsekot pen jongsi laso ningkan angbong jongsi justice pidekthe pute nelitum ke KSA, AISA lapen RYA ke nelitum ke kachesongji angdengsi nelitum ke dam nangkokpo. Lasi choningrilo non heri kangnibom heri council akachari atum aphan je tongsekot pen nanglitum ebong ni Sumila Ronghangpi aphan justice kipi daprangji aphansi. Lasi la-ansi pathek pen neli lam thengton. Tum Diphu rongsopi Jambili athonlong kachetong nang mate milur kekai nang abang ke kadokave ta chinipo. Ilitum ebong Sumila Ronghangpi ningkan phli an nang arta nangkele kithitang mate karlitang an ningkan phli an nangkechok. Labangso kachikimo aphansi nelitum pini ladak KSA lapen AISA, RYA lapen chesong rapet asong atum pen nelitum dak candles mate kachikimo asai nangkedenglo. Laso angbong arve ta do lapen ar-e ta do, tomon ta do, laso angbong pen menmen media korte atum kachinghon pen menmen nangkeledun, la-an arve kejang angbong pen tame alanglitum aphan tame chorolo media klembang korte atum aphan tame. Si nelitum pini ladak kachesong asi kehanglo nelitum abang ke anpara ke nelitum ta kachesong thupo. Athema ningkan phli an non ilitum abong Sumila Ronghangpi aphan ahok akangsai kipipe ningkan phli an nangplengtanglo. Lasi nelitum ining keduksi pini abang ke jasemet abang chepaklang kangtunglo je ningkan phli an nangplengrok, pichong hoisi ningkan phli an non nangplengrok. Je non anta ahok akangsai pisi pithekthe-reklo. Lasi nelitum ahin pen abang demand abang ke ahok akangsai piserak nangji. Kali pulote nelitum kachesong angdeng sitame democratically pen sitame nelitum kachesong angdeng aphan nelitum dengpon nangkokpo mate mathapon nangkokpo. Lasi akangtui akangsai kipi atum just akehaipi atum sitame labangso aputhak jasemet ingsamjin pen democratically pen nanglitum ahok akangsai kipiserak aphansi nelitum KSA, AISA, RYA hoi pen nelitum choningri ponlo. Lapen jongsi ahok akangsai piserakre pulote nelitum chesongji aphan nelitum mathaponbomlo. Lapen Karbi Anglong solangdo Karbi Anglong arat aphan non ove kimi jasemet pen non ove kimi aphan isi a-message, chihek pen message pidun kangtung abang ke ilitum abong Sumila Ronghangpi aphan pi apotsi chikimo nangkok ma pulote alangli kecharli kachepathekji aphan. Non nomakai ke kecharli ave mate thek hikha bida ave bang sarlamthe pu chom amek chot kepen ke ilitum pirthe non lom kerengdun sungpik. Lasi pirthe amek ta nangji pusi ilitum abong Sumila Ronghangpi sitame sonsi mathalo. Ba kadokave ta sonsi mathadunsi ilitum lo kacharli sitame itum pangtangpon nangpo mate chemathapon nangpo, raki kecho pen itum kejui kelang pen sitame itum chepakompon nangpo. Ilitum pining sitame ilitum reference enpon phrui sita henone, ilitum matric kepass asatlang sitame ilitum Karbi Anglong me-o-e. Athe ladak drugs kecho arnivang belek belek asong atum ta, belek belek asong atum ta ba nelitum asong pen chenglok drugs kecho, araki kecho lahaisi pirthe kachehungsi ke-ong. Si ilitum abong Sumila Ronghangpi ason an akhei lo pen Nagaon Roha along an alang lo thek nangji, non akai ke hikha bida dovek nangji pu akamatha asonsi ilitum ta kadokave ta kecharli hungdun nangji pusi solangdo Karbi Anglong arat a-youth section atum aphan neli ahin, nelitum KSA ahin pen choningri ponlo mate ansose kecharli angdeng amo kepangnodunji aphansi nelitum ahin pen choningri ponlo. Lapen solangdo arat abang ke aphan abang ako choningri thu abang ke ilitum la candles kai chot chot, chikimo chot chot abang ke ilitum labang ke keme-o-e angthek pu abang ke kali, ining idu kachepaklang pu anve chot. La candle sky chot pen abangke ilitum justice longle, ilitum chesong nangji, ilitum aphan ipi ipo itum aphan nangsorjon ta itum aphan nangchesong ansi itum aphan imahang ta nangpathek un. Si itum chesong nangji ajat apirthe sitame, ajat angdeng along tame itum chesong nangji. Chesongse pulote pini itum ajat ta kechun ason ave, chesongse pulote. Lasi ilitum Hemprek pen chenglok, kecharli amo ahin pen chenglok, la Beti Bachao, Beti Padhao a-slogan chonghongdunlok, mate peace and development pu lahai chonghongdunlok, government atum nangkethan aling Orunodoi lahai chonghongdunlok abangke ilitum jasemet Karbi akhei abangke ilitum pangnodun tong un-e. Athema ilitum non langoi Karbi Anglong sitame kecharli a-percentage pen kememe pen chenglok, pini infrastructure aputhak non Diphu le langdamoi puno itum ka-development sitame sob a-failure pensi itum theklong. Pini ilitum ilo kecharli ke itum a-weapon lo, itum a-hatiyar lo pusi pulo. Kedamtang sitame lo, pini abangke lo mate kecharli aputhak alamsi than prui prui po. Itum kecharli ahin abang pangno nangji, pathek nangji pusi bor-ilo, anuttin ta council atum ta bor-i aphan try lo. Seta pini quality education kevanji 2025 an quality education do pamepo pusi kedamtang aningkan sitame belek belek asong atum ta dolo ba akehai EM Richard Tokbi, education a-department EM, alanglitum ahin halaso bor-i ponlo. Sitame kopi kebor-ilo ne anta failure detlo. Pini laso quality education abangke pini itum ariso ejang a-percentage abang pini itum Karbi Anglong abangke ilitum asapso keme-o-e angthek rat me theklong. Lasi ilitum jasemet nohok kejui kelang atum sitame mate haladak a-committee atum sitame keton kelang a-committee atum sitame ove kimi atum aphan, jasemet ove kimi atum aphan, raki kecho atum aphan kejui kelang abang papang-ari aphansi choningri lo mate check dunnoi. Lake le ove kimi atum aphan ta juiri pu abang kali seta family pen le kejui abang le haladak a-committee atum aphan ta langnoi. Riso ejang pen la charli pehoi pahai atum la riso ejang pen la gari ekdom pachirung peher bhara gari pen dampo chelon lele lason. Lake le family pen jui pen chelon thu mate mutual mate arta do muchot atum pen akejui abangke halatum abang chelon thu kecharli ketang pen chenglok, jobs keklem pen chenglok ba belek belek asai keklem kejui dam arta ong muchot atum abang chelon thu ta jasemet la ove kimi akhei atum, akai atum, ariso ejang atum abang arta ave pen la amotor ase themuna kati amotor pen langsun kejui dam riso ejang ove kechingki lahai kelitpik ajok pini itum Karbi Anglong ariso ejang atum matric asatlang aphai nangkejum mate chelangno dak, chelangno rem ason abangke pini theklongloklo. Lahenlo, chorolo.